Bismillârrahmanirrahim. Çoqça yağda ve orta ateşte, böyle şekilde Qırım tatarlarınıñ esas yemegi, çiberekler qavurıla. Tamam bu aş pişirilgeni arfe kününi añdıra. Hamır basqanda bir ya eki aş qaşığı yağçıq qoyam içine. Yımşaq tuta, cayğan vaqtında yırtılmay, yımşaq ola. Qavurılğanda da güzel dülber çıqışı mümkün. Qoqu çıqarmaq Qurban bayramınıñ arfesinde milliy adettir. Qadınlar yağda qavurılğan yemeklerni azırlaylar. Soñra balalar olarnı qomşularğa ve soy-soplarğa tarqatalar. Muhammed! Davlet! Keliñ, balam. Man bitañızğa alıp kitiñ, aşañız. Daan kelersiz, men daan qonşularğa da berip ciberecem. Bazı fikirlerge köre, evel adamlar bayram yaqınlaşqanı aqqında böyle tarzda haber bere ediler. Şimdi ise zemaneviy tehnologiyalar devrinde bunda ihtiyac yoq, amma anane saqlanıp qalğandır. Selâm aleyküm, bita, bu sizge. Aleyküm selâm. Yemek blogeri Ülviye Seytmemetova bayramğa güzelce azırlana, tatlılıqlarnı özü pişire, aynı vaqıtta pişirme esnasını içtimaiy ağlardaki seyircilerinen paylaşa. Bugün qorantasınıñ eski retsepti boyunca qurabiye azırlay. Retsept pek qolay ve peçenyeni çeşit şekilde yapıştırmaq mümkün. Mına balalarım da maña yardım ettiler, ayvançıqlar şekilinde yaptılar. Qırımtatarlarnıñ tatlılıqları arasında qurabiye ayrı bir yer almaqta. Çoq asırlar devamında iç bir bayram bu lezetli yemeksiz keçmey edi. Pudra sepemiz, azır, böyle qurabiyelerimiz pişti. Qurban bayram mubarek olsun! Qadınlar ev işlerini yapqan vaqıtta er kişiler qurban içün ayvan seçeler. Qoynıñ temiz et çekisi 200 rubleden ziyadedir. Umumen bir ayvannıñ satın alınması on biñ rublege yetmesi mümkün. Baran doljen bıt ne menее goda. Qoy bir yıldan yaş olmamaq kerek. Ayvan sağlam olmalı, ayaqları sınmağan, yararsız olmalı. Eger qulağınıñ bir parçası kesilgen olsa, bu keder etmez. Eñ evelâ kör olmasın. Qurban bayramnı bayram namazından soñ qayd etip başlaylar, soñ ise qurban çalına. Bu künü büyüklerge musafirlikke barıla ve olarnıñ elleri alına. Qurban bayram mubarek olsun. Sağ ol. Qurban bayram mubarek olsun. Çoq bayramlar et. Vecat ailesinde sabadan adam çoq. Qoranta başlarını birinciler sırasında hayırlamağa balaları, torunları ve torunçaları keldiler. Duadan başlaylar, soñ ise adetince qave içeler. Söz sırası, pek çoq keleyler, bazılar boyuna stollar tola, er kün öyle çoq olaylar, üç-dört kün bayram olsa da. Biz bu bayramnı pek bekleyik, em sayıp seveyik bir-birimizni, soyum-sopqa da barayıq. Aşhanede pilâv, taze qoy etinden dımlama azırlanğan vaqıtta musafirler halq avalarını diñleyler. Güzel Qırım kompozitsiyasını İslâm Vecat icra ete. Qurban bayram üç kün devam ete. Birincisi Qırımda raatlıq künü dep sayıla. Bayram devamında er kes özüniñ evinde çoqça musafir qarşılamağa istey. Oraza bayramda camiler qapalı edi, bugün ise Allahnıñ evleriniñ qapuları açıq. Esası, maskanı almağa ve havflı mesafeni kütmege kerek. Sabadan Qırım musulmanları bayram namazını Profsoyuzlar medeniyet sarayında qıldılar. Eñ yaqın vaqıtta olarda öz ibadetlerini Cuma camisinde qılmağa imkân olacaq. Eñ mıqyaslı din inşaatı 5000 adamnı sığdıra bile.